¿Por qué soy energía divina? ¿Por qué fluye en mí el amor incondicional? ¿Por qué la vida me sonríe? ¿Por qué me siento en libertad? ¿Por qué solo habitan en mí pensamientos positivos? ¿Por qué limpio toda dimensión de mi ser? ¿Por qué me lleno de luz? ¿Por qué suelto y me libero? ¿Por qué mi mente está tranquila y en total calma? ¿Por qué me siento en armonía con el todo? ¿Por qué vibro en la frecuencia del amor? ¿Por qué fluyo con la vida y con cada cosa que me sucede? ¿Por qué permito perdonar y perdonarme? ¿Por qué mi cuerpo, mi mente y mi espíritu están en equilibrio? ¿Por qué me rodeo de personas con buenas intenciones? ¿Por qué yo me siento en paz? ¿Por qué tengo protección divina? ¿Por qué purifico mi energía cada día? ¿Por qué todo está bien dentro de mí? ¿Por qué tengo el poder de limpiarme y sanar? ¿Por qué siempre agradezco desde el profundo de mi ser? ¿Por qué transmuto mi energía en pura luz? ¿Por qué soy energía divina? ¿Por qué fluye en mí el amor incondicional? ¿Por qué la vida me sonríe? ¿Por qué me siento en libertad? ¿Por qué solo habitan en mí pensamientos positivos? ¿Por qué limpio toda dimensión de mi ser? ¿Por qué me lleno de luz? ¿Por qué suelto y me libero? ¿Por qué mi mente está tranquila y en total calma? ¿Por qué me siento en armonía con el todo? ¿Por qué vibro en la frecuencia del amor? ¿Por qué fluyo con la vida y con cada cosa que me sucede? ¿Por qué permito perdonar y perdonarme? ¿Por qué mi cuerpo, mi mente y mi espíritu están en equilibrio? ¿Por qué me rodeo de personas con buenas intenciones? ¿Por qué yo me siento en paz? ¿Por qué tengo protección divina? ¿Por qué purifico mi energía cada día? ¿Por qué todo está bien dentro de mí?
¿Por qué tengo el poder de limpiarme y sanar? ¿Por qué siempre agradezco desde el profundo de mi ser? ¿Por qué transmuto mi energía en pura luz? ¿Por qué soy energía divina? ¿Por qué fluye en mí el amor incondicional? ¿Por qué la vida me sonríe? ¿Por qué me siento en libertad? ¿Por qué solo habitan en mí pensamientos positivos? ¿Por qué limpio toda dimensión de mi ser? ¿Por qué me lleno de luz? ¿Por qué suelto y me libero? ¿Por qué mi mente está tranquila y en total calma? ¿Por qué me siento en armonía con el todo? ¿Por qué vibro en la frecuencia del amor? ¿Por qué fluyo con la vida y con cada cosa que me sucede? ¿Por qué permito perdonar y perdonarme? ¿Por qué mi cuerpo, mi mente y mi espíritu están en equilibrio? ¿Por qué me rodeo de personas con buenas intenciones? ¿Por qué yo me siento en paz? ¿Por qué tengo protección divina? ¿Por qué purifico mi energía cada día? ¿Por qué todo está bien dentro de mí? ¿Por qué tengo el poder de limpiarme y sanar? ¿Por qué siempre agradezco desde el profundo de mi ser? ¿Por qué transmuto mi energía en pura luz? ¿Por qué soy energía divina? ¿Por qué fluye en mí el amor incondicional? ¿Por qué la vida me sonríe? ¿Por qué me siento en libertad? ¿Por qué solo habitan en mí pensamientos positivos? ¿Por qué limpio toda dimensión de mi ser? ¿Por qué me lleno de luz? ¿Por qué suelto y me libero? ¿Por qué mi mente está tranquila y en total calma? ¿Por qué me siento en armonía con el todo? ¿Por qué vibro en la frecuencia del amor? ¿Por qué fluyo con la vida y con cada cosa que me sucede? ¿Por qué permito perdonar y perdonarme? ¿Por qué mi cuerpo, mi mente y mi espíritu están en equilibrio? ¿Por qué me rodeo de personas con buenas intenciones?
¿Por qué yo me siento en paz? ¿Por qué tengo protección divina? ¿Por qué purifico mi energía cada día? ¿Por qué todo está bien dentro de mí? ¿Por qué tengo el poder de limpiarme y sanar? ¿Por qué siempre agradezco desde el profundo de mi ser? ¿Por qué transmuto mi energía en pura luz? ¿Por qué soy energía divina? ¿Por qué fluye en mí el amor incondicional? ¿Por qué la vida me sonríe? ¿Por qué me siento en libertad? ¿Por qué solo habitan en mí pensamientos positivos? ¿Por qué limpio toda dimensión de mi ser? ¿Por qué me lleno de luz? ¿Por qué suelto y me libero? ¿Por qué mi mente está tranquila y en total calma? ¿Por qué me siento en armonía con el todo? ¿Por qué vibro en la frecuencia del amor? ¿Por qué fluyo con la vida y con cada cosa que me sucede? ¿Por qué permito perdonar y perdonarme? ¿Por qué mi cuerpo, mi mente y mi espíritu están en equilibrio? ¿Por qué me rodeo de personas con buenas intenciones? ¿Por qué yo me siento en paz? ¿Por qué tengo protección divina? ¿Por qué purifico mi energía cada día? ¿Por qué todo está bien dentro de mí? ¿Por qué tengo el poder de limpiarme y sanar? ¿Por qué siempre agradezco desde el profundo de mi ser? ¿Por qué transmuto mi energía en pura luz? ¿Por qué soy energía divina? ¿Por qué fluye en mí el amor incondicional? ¿Por qué la vida me sonríe? ¿Por qué me siento en libertad? ¿Por qué solo habitan en mí pensamientos positivos? ¿Por qué limpio toda dimensión de mi ser? ¿Por qué me lleno de luz? ¿Por qué suelto y me libero? ¿Por qué mi mente está tranquila y en total calma? ¿Por qué me siento en armonía con el todo? ¿Por qué vibro en la frecuencia del amor? ¿Por qué fluyo con la vida y con cada cosa que me sucede?
¿Por qué permito perdonar y perdonarme? ¿Por qué mi cuerpo, mi mente y mi espíritu están en equilibrio? ¿Por qué me rodeo de personas con buenas intenciones? ¿Por qué yo me siento en paz? ¿Por qué tengo protección divina? ¿Por qué purifico mi energía cada día? ¿Por qué todo está bien dentro de mí? ¿Por qué tengo el poder de limpiarme y sanar? ¿Por qué siempre agradezco desde el profundo de mi ser? ¿Por qué transmuto mi energía en pura luz? ¿Por qué soy energía divina? ¿Por qué fluye en mí el amor incondicional? ¿Por qué la vida me sonríe? ¿Por qué me siento en libertad? ¿Por qué solo habitan en mí pensamientos positivos? ¿Por qué limpio toda dimensión de mi ser? ¿Por qué me lleno de luz? ¿Por qué suelto y me libero? ¿Por qué mi mente está tranquila y en total calma? ¿Por qué me siento en armonía con el todo? ¿Por qué vibro en la frecuencia del amor? ¿Por qué fluyo con la vida y con cada cosa que me sucede? ¿Por qué permito perdonar y perdonarme? ¿Por qué mi cuerpo, mi mente y mi espíritu están en equilibrio? ¿Por qué me rodeo de personas con buenas intenciones? ¿Por qué yo me siento en paz? ¿Por qué tengo protección divina? ¿Por qué purifico mi energía cada día? ¿Por qué todo está bien dentro de mí? ¿Por qué tengo el poder de limpiarme y sanar? ¿Por qué siempre agradezco desde el profundo de mi ser? ¿Por qué transmuto mi energía en pura luz? ¿Por qué soy energía divina? ¿Por qué fluye en mí el amor incondicional? ¿Por qué la vida me sonríe? ¿Por qué me siento en libertad? ¿Por qué solo habitan en mí pensamientos positivos? ¿Por qué limpio toda dimensión de mi ser? ¿Por qué me lleno de luz? ¿Por qué suelto y me libero? ¿Por qué mi mente está tranquila y en total calma?
¿Por qué me siento en armonía con el todo? ¿Por qué vibro en la frecuencia del amor? ¿Por qué fluyo con la vida y con cada cosa que me sucede? ¿Por qué permito perdonar y perdonarme? ¿Por qué mi cuerpo, mi mente y mi espíritu están en equilibrio? ¿Por qué me rodeo de personas con buenas intenciones? ¿Por qué yo me siento en paz? ¿Por qué tengo protección divina? ¿Por qué purifico mi energía cada día? ¿Por qué todo está bien dentro de mí? ¿Por qué tengo el poder de limpiarme y sanar? ¿Por qué siempre agradezco desde el profundo de mi ser? ¿Por qué transmuto mi energía en pura luz? ¿Por qué soy energía divina? ¿Por qué fluye en mí el amor incondicional? ¿Por qué la vida me sonríe? ¿Por qué me siento en libertad? ¿Por qué solo habitan en mí pensamientos positivos? ¿Por qué limpio toda dimensión de mi ser? ¿Por qué me lleno de luz? ¿Por qué suelto y me libero? ¿Por qué mi mente está tranquila y en total calma? ¿Por qué me siento en armonía con el todo? ¿Por qué vibro en la frecuencia del amor? ¿Por qué fluyo con la vida y con cada cosa que me sucede? ¿Por qué permito perdonar y perdonarme? ¿Por qué mi cuerpo, mi mente y mi espíritu están en equilibrio? ¿Por qué me rodeo de personas con buenas intenciones? ¿Por qué yo me siento en paz? ¿Por qué tengo protección divina? ¿Por qué purifico mi energía cada día? ¿Por qué todo está bien dentro de mí? ¿Por qué tengo el poder de limpiarme y sanar? ¿Por qué siempre agradezco desde el profundo de mi ser? ¿Por qué transmuto mi energía en pura luz? ¿Por qué soy energía divina? ¿Por qué fluye en mí el amor incondicional? ¿Por qué la vida me sonríe? ¿Por qué me siento en libertad? ¿Por qué solo habitan en mí pensamientos positivos?
¿Por qué limpio toda dimensión de mi ser? ¿Por qué me lleno de luz? ¿Por qué suelto y me libero? ¿Por qué mi mente está tranquila y en total calma? ¿Por qué me siento en armonía con el todo? ¿Por qué vibro en la frecuencia del amor? ¿Por qué fluyo con la vida y con cada cosa que me sucede? ¿Por qué permito perdonar y perdonarme? ¿Por qué mi cuerpo, mi mente y mi espíritu están en equilibrio? ¿Por qué me rodeo de personas con buenas intenciones? ¿Por qué yo me siento en paz? ¿Por qué tengo protección divina? ¿Por qué purifico mi energía cada día? ¿Por qué todo está bien dentro de mí? ¿Por qué tengo el poder de limpiarme y sanar? ¿Por qué siempre agradezco desde el profundo de mi ser?